the Lord. Hallelujah. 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 Glory to Jesus. Siyabulela kamkhulu kamfundisi enkosi kakhulu ngale opportunity onike yona. Saba mfutshane mfundisi wami. I will be very brief. Hallelujah. Siyabulela kakhulu ke umoya engcwele kaThixo endiuvileyo kabe ndingena apha ndivile undibamba. Hallelujah. Lord ithetha ukuthi glory to Jesus. Sisahamba kakuhle. Hallelujah. Glory to Jesus. Khona igame apha nake nayapha kuthe bandleni. I'm sure yayila affirmation of sonship. Athi sihlela badihlela ba worship team yapha bandleni isisamo so. Dihleli so. Kunomntana osuka apha kuwo ohlabelelayo nalo kusekhona ndiyalibala nolibala. Hey, ehlabela lo ndawakhe man bheke ndibi. Ubani lo mntana ohlabela kangaka? Hallelujah. Bakaphemza isandla basekhona. You aya wayenza into yakho. Glory to Jesus. Wafela wangena wabheka ku worship team wathatha imic watsho. Hallelujah. Indlela wayesitsho ngayo kwakuyilethi man bheke ndimjonge. Glory to Jesus. Hallelujah. Sikhawulezile ke mfundisi wami sawukhangela ilizwi kwincwadi kaNehemiya chapter 2. In the book of Nehemiah chapter 2. Glory to Jesus. Sawuqala ukufunda ke from verse 1. uNehemiya chapter 2 verse 1. Kwathi ngenyanga enguNisan ngomnyaka wama-20 akaDa-Ashta ukumkani yabakho iwayini phambi kwakhe. Ndayithabatha iwayini leyo ndayinika ukumkani. Ke ndibe ndingazanga ndibonakale ndithe khunubembe phambi kwakhe. Verse 2. Wathi ukumkani kum, kungani na ukuba ubuso bakho bubenje, ukuba bubi ungafi nje? Lento bububi benhliziyo asito yimbi, ndoyika ke kakhulu kunene. Verse 3. Ndathi kukumkani, ukumkani makade ubomi ngonaphakade. Bebungathini na ukuba ubuso bam bungabububi, ulinxiwa nje umzilowa, indawo yamangcwaba obawo amasango awo etshiswe ngomlilo. Wathi ukumkani kum, ufuna ntoni na ke? Ndathandaza ke kuThixo wamazulu ndathi kukumkani, ukuba kuthe kwalunga kukumkani, ukuba umkhonzi wakho lo uthe walungisa phambi kwakho, ungandithuma kwaYuda kuwo umzi wamangcwaba obawo ndiwakhe. Wathi ukumkani kum, ukumkanikazi ehleli ngasecaleni lakhe, uhambo lwakho lobalo lwexesha elingakanani, wobuya nini na? Kwalunga ke kukumkani ukundithuma ndakuba ndimisele ixesha. Ndathi kukumkani ukuba kuthe kwalunga kukumkani, mandinikwe incwadi eyakumabamba aphesheya komlambo, andiyeke ndidlule ndide ndiyokufika kwaYuda, nencwadi eya kuAsafu umgcini wehlathi lokumkani, ukuba andinike imithi yemiqandi yamasango enqaba elunge kwindlu, neyodonga lomzi, neyendlu endiya kuhlala kuyo. Wandinika ke ukumkani ngokwesandla sikaThixo esilungileyo esiphezu kwam. Verse 9. Ndafika kumabamba anganeno komlambo ndawanika iincwadi zokumkani. Ke kaloku ukumkani ebendikhuphele nam abathatheli bempi nabamahashe. Bathi ke oSanebhalathi waseHeron noTobiya umkhonzi uAmoni bakuyiva loo nto, kwaba kubi kubo ngobubi obukhulu ukuba kufike ununtu ofuna ukuba kulunge koonyana bakaSirayeli. Hallelujah. Glory to Jesus. Heavenly Father, we thank you for your word. Siyabonga moya ingcwele. Izwi lakho uNkulunkulu kuthetha kwakho. Izwi lakho Thixo liguwe. Izwi lakho Baba lasiqeqesha. Izwi lakho lasiphilisa. Izwi lakho lisinika amandla. Izwi lakho Thixo lesiguqula. Lisenza amadoda. Thixo lendlalifa phambi kobuso bakho. Siyabonga ngalokho uNkulunkulu ngasempeleni kwemini egameni lenkosi Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Isihloko sami ngifuna ukuthetha ngaso mfundisi, ngifuna ukuthetha ngefaith and obedience. Faith and obedience. Hallelujah.
Glory to Jesus. Kukunzima mfundisi ukumkholisa uThixo ungumKristu ongenayo ifaith neobedience. Amen. Because ezi zinto zibini is the key. Zizinto ezobundoqo. Ekumele ba ube nazo xa ungumuntu osentweni kaThixo. Hallelujah. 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 Faith and obedience. Hallelujah. Uthe xa ndijonga isihloko semvusela ukuthi lisekhona ivangeli. Ngoba into abantu bangakwazi umbona kakuhle uThixo kungenxa yokuba ebazalwaneni abaphethe ilizwi kaThixo kuphele iobedience. Ayikho iobedience nefaith. Abantu bahamba ngeinformation neunderstanding. And bayachuluba babheka phambili baqinisekile but bashiya ezo zinto zinamandla, faith and obedience. Ngoba yonke into kaThixo ine principles. Eligama lithi principle lithetha izimiso ekumele bakanje sihlala kuzo. Ngoba into eguide umKristu is to know and understand ukuba yintoni into ekufuneka uyenzile ukuze ukwazi ukumplease uThixo. Ngoba kunzima uba sentweni kaThixo kodwa umnikazi wento elengekho happy nguwe. Uqhubeka iminyaka ukuyo uqinisekile but lo muntu walento ukuyo is not happy. Is not pleased. Ihambo yakho. Hallelujah. Ngoba kunezimiso siphosileyo ngakho usiqonde. Abanye bangene bekhawuleza emveni oba bayaziva ivesi ezimbili nevesi ezintathu bazifunda bazi-understanda baziqonda bakhawuleza ngesantya esiphezulu sabaqhwabela izandla kodwa izimiso ezimiswe nguThixo ezigadayo into ophethe into kaThixo bazishiya ngasemva. Hallelujah. Hallelujah. Faith and obedience is the key that any Christian, hallelujah, ofuna ukuphumelela ebomini bobuKristu noma abe nezi zinto. Ngoba xa uzishiya ngasemva ezi zinto akukho ngeke ukwazi ukumplease nokumkholisa uThixo. Hallelujah. But apha siva kuthethwa ngoNehemiya. uNehemiya ufikelwa zindaba asivela eJerusalem esenzweni lokuthinjwa. Ithi Bible yafika ngexesha esava ukumkani bephethe iwayini yokuseva ukumkani wafikelwa imessage evela eJerusalem. Hallelujah. Ekela yonke into enzeke eJerusalem yento yamvisa kabuhlungu lento ngoba bonke abantu abaphethe into kaThixo abazimisele abakhomithethe abavuyi akusonakala kaThixo inhliziyo zabo zakhathazeka siyahlupheka bava kabuhlungu into kaThixo abekuyo. Ithi iBhayibhile wambona ukumkani ekhathazekile ebusweni ngoba indoda yaziyo ba he is very good in serving. Kodwa namhlanje ubona ubuso ngoba when you are serving someone kumele nokuncuma nesimile sibona ngalusiza when you are serving. But ngale mini uNehemiya ufika ekhathazekile because kunendaba ithi Bible wathandaza ethandaza uThixo wakhe. Hallelujah. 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 Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yabona mfundisi. Ithi iBhayibhile emveni kobethanazile uThixo wathetha naye uNehemiya uba ahambe abheke eJerusalem. Hallelujah. Emveni koba uThixo ethethe naye wahamba yakumkani. I'll be very brief bazona because we are still isikhathi. I'll be very brief ngizayishwankathela nje. Hallelujah. Mhlawumbe ndishumayela iverse yazo but I will be brief. Hallelujah. Kunendawo mhlawumbe oqonda ba hey akayithethanga uyithibile zayitsiba bazolana because leqo isikhathi. Hallelujah. Eyona nto ndifuna iveza ndifuna uveza ifaith and obedience. Hallelujah. Nansi into endifuna ivele baxa usentweni kaThixo ukuziphumelele nawe uphumelele ekumkhonzeni uThixo you need
to have faith and obedience. Abazalwane abaninzi napha ebandleni abanye abasekho because they lose faith and obedience. Hallelujah. Hallelujah. Now I'm still standing because I know the principles uThixo asifunayo kum as a Christian. Andivelanga ndangumpostile ndiqale ndangumzalwane. Hallelujah. Ndakhuliswa zinkokheli zimbonisa indlela. Sindiqalele ilizwi likaThixo. Hallelujah. Le nto yobupostile ifika bumini kodwa ndike ndakumfundi. Amen. Glory to Jesus. Obedient ebandleni. Hallelujah. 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 Ndahlala ndangena ndisemncane ndisacheba ikhathi ezinhle ungena kwami ukhonza uThixo ngoku sekunzima ngokucheba ikhathi ngoba inhloko ngoku ayisenazo nenwele ngihleli kuThixo. I'm still standing. I'm obedient in the house of the Lord and it is samkholelwa lo Thixo. I'm serving him with distinction. Ngoba kumele bana xa uphendula kaThixo ukhakaze. Uyibona inkwenkwezi xa iqaqamba phambi kwezinye iyakhakaza iyashayina. Kumele ushayine and work very hard for the work of the Lord. Hallelujah. Naxa ebetha amathe unyamezele apha. Ngoba siyakuya mfundisi noba siva kabuhlungu sikhala pha kuye naxa sivuya sicelebrate pha kuye. Because asisenayo enye indawo yokucelebrate, asisenayo enye indawo yokukhala ngaphandle kwakhe. He is our altar, he is our Father. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba kumele mfundisi singathembakala ezicaweni zodwa kodwa sithembakale kuThixo. Uyabona lento ye disobedient imsaya umuntu loba ngatshitha icawa ikusela loba ungayongena kophina umnyango. I disobedient will kill you. Ngoba abantu bebaleka i-obedience bahamba betshitha icawa bengena eminyangweni ngoba bebaleka ukuba obedient to their own leaders. But happy Bible silver pa ukuthobela uThixo kukaNehemiya. Glory to Jesus. Wayithatha le task. Ngoba umKristu kumele ube khona i-assignment oyenzayo xa uphethe umsebenzi kaThixo. You must have an assignment. Ngoba xa ungena into okwenza ngathi uSathane uza kunika into okwenza. Yona lo sinabazalwane abajolayo abacofa WhatsApp iyakhonzwa nje kubhizi kuyancokola ngefone because the devil will give you something to do if you are not committed to his work. Yes, Lord. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. But the Bible pen to cut the story short mfundisi wahamba ke wacela permission uNehemiah. Glory to Jesus. Wahamba wemka wanikwa zonke izinto ezicela kumkani nomkhululela njengoba beselefunda lo mntana ayifunda ba wahamba uNehemiah wabheka eJerusalem. Xa efika eJerusalem, watch this space. Xa efika eJerusalem ithi iBhayibhile waqokelela amadoda nabamnumzana. Yeah. Hallelujah. Yes, Lord. For ukwenza lo msebenzi waqokelela amadoda nabamnumzana. For ukwenza lo msebenzi bahlala phansi baxoxa bavumelana. Oh. Ngoba mfundisi kunzima ukwenza into nomuntu ningavumelananga. But iBhayibhile ithi bavumelana. Ndayithanda la verse phandi. Kanti before ixesha khona la verse ngithanda ithi bazomeleza izandla zabo. They strengthened their hands and start the work of God. Oh. Awuqalisa umsebenzi kaThixo bebanye bevumelene. Hallelujah. Amen. Bangena baqala baklina ngoba kwakuthe sakutshisiwe bechaba kutshatyalaliswe baqala bakha baqokelela izinto baqala bawuqala umsebenzi bawenza umsebenzi kaThixo bakhwele ejongeni bakha bakhayo
Hallelujah. Kodwa ithi iBhayibhile uyabona xa ibandla limanyene libane luqinisile izandla luqalisile umsebenzi kaThixo luyavela utshaba ngoba uyawusolokekho umuntu against umsebenzi kaThixo. Hallelujah. iBhayibhile ithi kwavela uTobias. And xa kuthethwa ngoTobias akuthethwa ngefokofoko lo muntu, kuthethwa ngosomabhizinisi, kuthethwa nge-big fish, kuthethwa ngomuntu very very influential. Xa kuthethwa ngoTobias kunye noNasika noSanballat, those are the great men eJerusalem. Akuthethwa nje ngomuntu nje ngoba uSathana xa efuna ukuchitha umsebenzi kaThixo akakhuphi nje. Hey. Hallelujah. But in the eternal adversity, they strengthened their hands and they started the work of God. Awenza umsebenzi kaThixo. Hallelujah. Hallelujah. Ngexesha bevukelwa ngoTobias, bevukelwa ngoSanballat, iBhayibhile ithi iBhayibhile kaThixo, hallelujah, yonke into babeyibeke kuThixo, and they continue doing the work of God. Abazange bawushiya umsebenzi kaThixo babaleke. Ungawushiya umsebenzi kaThixo. Hayibo. Seluqinisile izandla zakho wawuqalisa wawenza, ungathi uthaba ubaleke, ungabi ligwala, qinisa isandla uqhubekeke ngomsebenzi kaNkulunkulu. Lento seniyiqalile apha eKavelihle, naqinisa izandla nakha lenkonzo naqhuba naba nesibindi sokwenza imvuselo enkulu kangaka ezawuthatha inyanga yonke. Ningachithwa luthaba nalufika uthaba eKavelihle, ningalisikhathazi. Seningabe isikhathathe eKavelihle, nimanyane nime lo mfundisweni noma umfundisweni, nime together nithole etshabeni ngoba iBhayibhile ema together bathole etshabeni bethandaza uThixo onamandla wonke, and uThixo babemthandaza wabanceda. Wabanceda uThixo onamandla wonke. Ngimthandile umama lo bethetha esithi ubona abantu bengena, and they are coming indeed, they are coming. Yes, mama, they are coming. Yes, Lord. Oh, we thank you. Hallelujah. Hallelujah. Ningacholani masabane, ningacholani masini ulo rongo, ningamfumela uthaba, lunenze lesikhathi. Nimanyane nibathukela nalendona kaThixo, nalo mama nibathukela. Nime together. Hallelujah. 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 Hey. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Because iBhayibhile ithi ba yakungona bethandaza bemcela uThixo, because xa ufika utshaba lishukumisa indlu kaThixo, lelona xesha funeka nihlangane together nithandaze, nicele uThixo nincedileyo lobe nihlanganisile ekuqaleni uba nakhe lendlu. Singahlukaniswa, simanyane lahlobo besimanyane ngalo, singahlukaniswa. Ningangeni lalo blame omnye bayi ubani lo ngubani usathi, don't allow the devil to divide the church. Hallelujah. Bezoshiya lo message namhlanje xa sisawungena kule mvuselelo ngomso ubheka phambili. I'm here to live that. Uzoshiya lo message ebandleni, ku-leadership, ku-church board yenkosi. Hallelujah. We members of this congregation, now we friends of this church.
ningezile amahlahla wena nizowahukela kule ndlu kodwa kube uyi-friend be a true friend thick and thin fana noDavide noJonathan bavana izinto singavumi but the friendship yabo never be disturbed ithi bathandana wonke izinto sibheda but their friendship was very strong. Inzima mfundisi nini ngafuna umtata wakho kodwa ukuthanda kodwa utata wakho akangifuni ufuna ungibulala kodwa but asika kweDavide namba nengafuna ukushaya kodwa wayemthanda uJonathan noJonathan wayemthanda uDavide. They loved each other. That is the true friend that he was talking about. Hallelujah. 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 Another thing, the last point, yeah, because hallelujah. The last point, the Bible in the book of Genesis chapter 6. The Bible bayana uThixo wathi bayibona ihlabathi lisonakala. Ukubi. Thixo bayibheka bo elebejonga ngapha kuyonakala. Elebejonga ngapha uThixo kuyonakala. Xa ejonga kuyouth kuyonakala, xa ejonga kodata konakela, xa ejonga komama konakala. Kodwa ilizwi lakhe, imehlo lakhe ilizwi lakhe labanjwa nguNoah. Noah caught the eye of God. Hallelujah. Glory to Jesus. And uThixo trust him. Uyazi ngoku esikake siyeke lanto yokuzela ubumnandi ecaweni kodwa ke sizela ukuthenjwa uThixo asithembe emsebenzini wakhe esiyakuzela ubumnandi siyakuzela ubumnandi ecaweni kodwa ke sithi Thixo sifuna usithemba emsebenzini wakho ngoba le generation siphila kuyo lixesha lokwenzeka kwezinto izinto zonke ezazithethwa esiprofetweni ziyenzeka ziyazaliseka ayikho into engenzeki uThixo wayethethile kwakulixesha loba ke siyakucawa novuma umnandi endlini kaThixo kodwa ke simcela uThixo Nkosi khawusenze sithemba endlini yakho ke siyakuzela uzobeka ipressure kutata umfundisi nakumama umfundisi. Ngoba xa sithenjwa yile ndoda nalo mama noThixo uyasithemba. When this man is pleased with your walk in the church and God will be pleased. Kholisa le ndoda lewe uThixo phambi kwakho mayibe happy ihambo yakho. Ingalalisiva kabuhlungu ngenxa yakho. Hallelujah. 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 But the Bible, Uthixo trusted Noah. And God gave a man that he trusted a responsibility to build the ark. Ngoba uThixo akayenza impazamo yokunika irresponsibility ngokuphina umuntu. But God gave those that he trusts. Wamthemba wamnika irresponsibility. Xa ehamba uNoah ebheke ebantwini efuna uncedo abantu bamreject abavuma ukunceda. Babe yayindimi ndazathi inkosi ndiyayiyeka le akhe ngoba khona ufuna undincedisa. Ndalizawusho uba yayindimi but iBhayibhile ithi uNoah wawenza umkhombe akakhala wathemba naThixo bemthembile uba bakakhe le akhe wayakha iakhe kaThixo yedwa. Ngoba onke abanye amadoda wayesiya kuwo ayesile sawuthombisa sizakusila imvula ihana Noah siyayazi nefamily yakho ifamily lonke ehlahla liphazamiseke engqondweni. Haleluya ngoba babecimile ukubana uyaphambana kanti umuntu kaThixo akaphambani uphethe umyalezo wenkosi. He was obedient to a point
yobana I fulfill appointment assignment wena uthi koyokwakha inqala ena triple decker. Hallelujah. It was not an easy work. Yes, Lord. It was not an easy work. Ithi Bible pha inqala nqala ngokweplan kaThixo uthi ufike kuyenza ibe nedecker ezi3. Kamanye amazwi kwakwale meko kwakwale ntetho yethu yana namhlanje yayingu 3 floors. Yes, Lord. So wakha ground floor, wakha first floor, wakha second floor. Lord. Yedwa Jesus. amadoda celebrate bona ivula ineta celebrate ethetha izinto zokonwaba abana namhlanje bakhona abantu abangayithembi lento yethu siyiphetheyo. Ngiyabona lapha ekuhlala bakhona amadoda ahlala njengoba ahleka nona iyazi libasale iyakonwaba nini. Bathi mina ndihappy mina ngikhathazeki ndihappy ngoku ndiphuma impandla ndinayo indawo ngathi iba mdala okona ndihappy I'm still happy. Yes, Lord. Now bathi lapha ekamveni ihlala ndihappy. I never ever thinking to regret the decision yobana ngikhoze uNkulunkulu. I spent my entire life endlini kaThixo ndiserve abefundisi bayandazi. I serve the man of God in the church of God. Akusoze ube inkokheli successful in life ungakhambi userve. Those that are successful with leadership ngabantu abaqale baserve inkokheli. Bonke abefundisi nabantu endabaserve xa ngihlangana nabantu haka because they know how I serve. Umfuso ogqibela umserve ndaserve umfuso ubasket waseFaith Mission. I served that man for 5 years. Ndisebandlela ndiserve. Hallelujah. Xa ndisimka ndemka enyathela kodwa ndemka ngoba ngangafuni. Hallelujah ujamelana nendoda kaThixo. Ndemka enyathela ndemka nagoduka nalila lohlala endlini. Hallelujah namamela uThixo bawuthi mamthini. Kodwa kasangana nendoda kaThixo iyandanga. Yayazi indlela and I serve ngayo ngeXesha 5 years and angihlelo lebandlela. You know how much I serve. Yeah. Zonke inkokhelo ezingasevanga ezivele zafuna umiministry ngoba sinolwazi uvakala izikanda ngaso ngoba shaleke faith and obedience kunye no atamazulu awudifuna eligama iseyozwa amazulu lokunyamezela labekezela athi amazulu athi lamadoda abekezele ebandleni anyamezela serve uyiserve indoda kaThixo seyingwabala uyibona ingwabala uyiserve. But when you see the man of God, you are still God. Yes. Amen. Now when them get mission the leader, but I have answer ya people. Akumnandi ukuserve. Ahlala ixesha elide ndingayazi uma ndithini mandibhekephi. Because akumnandi kumserve. I used to serve. Yes, Lord. Hallelujah. And you cannot serve the man of God who is faithful, obedient. It needs you to change the character. Ngoba lento ikuguquka ayikubhala isigama nokuvutha. Kodwa ukuguquka kuba nokholo nokuthobela okanye ukuthobeka okanye intobeko. Thina ke siyaqhubela izandla kakhulu umfundisi ngenxa yokuvutha kwabantu. But iBhayibheli ethi ungazenzeli umfanekiso oqingqwelo bangwayintoni. Uyabona umuntu bazalwana uyenziwa nguThixo. Funeka ukuthi xa umuntu ungena umile uthi God made me. Ngoba kunezinto uThixo yawazichitha kuwe wakwenza uThixo ngokutsha. Kuba xa silapha sikwiPotter's house sizochithwa. Uchithwa ukuthi sa wakhiwa ubunjwe ngokutsha ube ngumuntu omtsha. Athi Paul hale kumathava seDamascus haleluya chithwa nguThixo pha
athi haleluya, athi kwabaneka ngenxa zonke ukukhanya okuvela ezulwini. Haleluya. Uthi ndeva izwi likaThixo lithetha nami silisawule. Ngoba into eguqula umuntu umfundisi lelizwi. Haleluya. Kulungile ukuzenza ezinye izinto kodwa ungaphoswa lelizwi. Glory to Jesus. Uthole umfundisi wemamele Shumayela recently ethetha kule theme yale course ethetha ngevangeli. Uthi lo mfundisi, haleluya, uthi kunzima ulifumana lavangeli kudala. Ngoba ngoku abantu ngoku abakhoyo kule generation. Haleluya. Glory to Jesus. Uthi abasali haleluya. Glory to Jesus. Uthi bama kwi-altar abanye behamba sebenxibo tight. Beme kwi-altar besithi baphethe ivangeli. Ngoba ivangeli lakudala belingaphathwa njalo. Bebehlonipha bebesambatha. Behlonipha umnikazi walento bayiphetheyo. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yaniphakamela lento into nithi doch into ayithethe kodwa but yaniphakamela yonke lento beyithetha. Because kum it makes sense. Yonke lento beyithetha because imithi lenzekayo. Hallelujah. Glory to Jesus. But to cut the story short, mfundisi wami sibuyele back uNehemiah. Iphethe baphile. uNehemiah. Hallelujah. Glory to Jesus. Wabeka ithemba lakhe kuThixo. Sezikhona ienemies. Yabana zuke uIgoogle lento ka Tobias no Sanballat. Yayingengomafokofoko la ngithetha ngawo. Sanballat no Tobias, they were the greatest men at Jerusalem ngela xesha. They were very powerful and influential. They disturbed the work of God. And ukubona lando uphazanyiswa umsebenzi kaThixo umuntu omhloniphayo. Omnike respect, you respect that person so much because of this anazo. They were a rich business person. They come and disturb the work of God. Wafuneka beme bajonge kuLathixo ebemthumile ekusukeni kwakhe kwilizwe kakumkani uArtaxerxes. Wafuneka athembe laThixo. Ndifuna ukuthi ke xa singena kule mvuselelo okuqala ngomso sithembe laThixo ebethethe nawe umfundisi wathi qala lemvuselelo. Sithembe laThixo whatever challenge that will come mama umfundisi on our midst. Kodwa sithembe laThixo. And as a leader of the church, you need to stand still and be brave. Ngoba uNkulunkulu uyabathanda amagorha. Ungabi ligwala xa uphendula wathi kube ligorha. Kodwa and obedient and faith. Xa sithetha ngobugorha sithetha ngomuntu orude. Kodwa sithetha ngegorha elikwazi ukuyimento kaThixo no matter what. uThixo kwethembile uNkulunkulu kwethembile mama umfundisi nawe umfundisi wami uThixo nethembile nani na church board dasithanda isibindi nibe naso soba niyenze lento uThixo athe yenzeni ningesabi. Hallelujah. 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 And we trust God that each and everything that you are doing will be successful because the Bible wakha umsebenzi kaThixo. Hallelujah. Baqhubekeka bawakha umsebenzi kaThixo in the midst of their enemies. Dabona wena xa ukhonza uThixo akufuni ube kwinjaba wena uyadisturbeka xa kuvela injaba nabantu abakukriticizeayo uyadisturbeka ufuna uhlala ekhaya. Yabona xa kufika abantu bekuphazamisa ungabohlala ekhaya. Phakama ubheke kuLathixo. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Silapha ke namhlanje sizothi ivangeli kaThixo mayenzeke. The will of God. Hallelujah. I will kaThixo mayenzeke kambeni. Umama se declare le apha. Yo ndikuthandile mama udeclare. Ngamazwi endifuna umavala. Hallelujah. A declaration ba abantu bazamngena apha. It's just a question of time, but the people are coming. Hallelujah. Let me say, the people of your destiny, they are coming. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. It's not easy, but kodwa ifuna ukukholwa. Mhlawumbe uzawuthi omnye umama xa into zingahlangani wayethe utata unyonga bayeza they are coming nomama unansini umama babethe iphila into beyithetha bemapha ngoba xa babona into zingahlangani but wait intando kaThixo izakwenzeka noba yenzeke nini and xa siyiqalile mfundisi kwenzeka there's no devil worshiper in hell that can stop the will of God. Jesus. Hallelujah. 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 Siyambulela ke uThixo kakhulu. Glory to Jesus. But what I'm trying to say, Noah, he paid the ark alone. Asiva ba emva koba be refuse abanye abantu uye wafumana abanye abantu. eBhayibhelini ayiveza noba ke babe khona but iBhayibheli yona ayivezi ubaba bakhona abantu abavelayo. Kodwa phana okuvakalayo uNowa wathembakala emsebenzini kaThixo. Wawenza umsebenzi kaThixo according to the plan of God. Ungabosebenzela kwicebo neza kwi-shortcut. But iBhayibheli banejubhithe zophakama nobubanzi sasivela kuThixo. Nematerial yokwakha i-ark yayivela kuThixo. Namafutha oqaba i-ark yayivela kuThixo. Enza umsebenzi kaThixo according to the will and the plan of God. Icebo likaThixo ayibe lilo elimayo kwenziwa ngayo umsebenzi kaThixo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. That's why we call it 32 bit. No 50. What does it need as a plans? The material you check for namafutha bottle bitumen. It needs a lot of balapa. Ne first year my bend down, never will be tired. Yonke la don't know why yenza ngala shop. Masiyenze into kaThixo ngala shop uThixo athe masiyenze ngalo. Masinganyiphisi masingandisi. But what I know, icebo kaNkulunkulu ngeke livinjwe. Hallelujah. Wayakha wayigqiba izulu lanqwala emveni koba igqibile. Lanqwala izulu athi kulungile ke noba ugqityiwe ngoku. Ngoku umkhonzi kaThixo faka. Makungenwe ngokungena nomfazi wakho nabantwana bakho. Lokho ufaka izilwanyana 2 by 2 nazo zonke ngokwesitho. Hallelujah zazo 2 by 2 zingene bangena yagcwala lavalwa iqango bakha. Basheka abantu be-ignora ilizwi kaThixo basheka beme ngaphandle. iBhayibheli after livalwa iqango yaqala ifloods. Zana indoda ebe-resilient yathembakala yanyamezela ihleli ngaphakathi yariwardwa ngesithaba ngoba iBhayibheli ithembeka ukuthi besekufeni ethi uyakufana isithaba sokulungisa you will be rewarded. Hallelujah. And people started dying. They bulawa ifloods. Hallelujah. Balento kanowa sicima intsongo.
Ndizakwenzela mna ngento bisenzeka ngo-2020 into ye-COVID. Ngoba xa sithetha ngoNoah bangathi sithetha ibali abantu abangali-understand abana ayikho into ebhaliweyo esibhalweni engazange yenzeke. Ngo-2020 bi-COVID abantu bebehlele ezindlini kunzima ukuphuma behlele befaka isifonyo kunzima nophefumula besoyika. Tshela ngelo bisenza ngo-2020 millions of people died. Kodwa buzawubalisela kwi-20 years ezawubalisela umntana ongazange wayibona lona, it will be very difficult to believe it. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Bekumele bathi ngoku akusekho mntu ungakhonziyo after i-COVID. Because bungasiboni nehlobo sakho xa sibheke eBoplus besisuka emoshwari sihambe straight ungena usibona bungamboni nomuntu wakho xa egula. Hlala sisi inkosikazi yami igula iphethwe zi-gallstone dajika kwi-security emnyangwe yangena inkosikazi yami ngaphakathi andabe ndaphinda ndayibona igula ngo-2020 ngexesha le-COVID. Yaphansi yasolekela ezandleni zami eyami inkosikazi, the love of my life iphakathi lami laphansi lafela ezandleni zami ndakhwaza ndimbambile ephelela kum ezandleni akhwaza uThixo ezulwini ndathi ndamshukumisa ndikhwaza uThixo akangavumi uThixo afe. Ndamshukumisa wada waphakama wavula amehlo bese phele soma esitswi ndiphezu kwakhe egula ngo-2020. Semka nomsesibhedlela andakwazi ungena naxa ndasigawuni igawuni ndayishiya emnyango yakhe xa wayelaliswe ezawwenza i-operation ndingavunywa uba mandingene. Kwakunzima ubone yami inkosikazi, the love of my life, ndangakwazi ungena ndiyibone. 2020 abantu ngoku balibele ngoku, abanye bahleli phansi abakhonzi, abanye abakhutyelisa izinto ezingenamsebenzi bahlala ezindlini balibele into besenzeka ngo-2020. Amen. Bekumele bangathi ngoku iinkonzo zonke sigcwele akho mntu usendlini ngexesha lokukhonza uThixo abantu bayaphuma ngoba bayibonile into ngo-2020 isenzeka. Bekusifa abantu abanemali abanee-millions nabantu abangenanto bebedibana besifa beku-WhatsApp group enye ngoba there is no money, there's no richness, there's no education before the sight of God. Yo. Dr. Pepete NMU waba ngokuqala ubhubha pha wabhubha uDr. Pepete ephethe project ye-medical school eMissionville wabhubha is the highly rated doctor rate phezulu kakhulu ephethe la project wabhubha enemali epay millions ebenazo zonke imeans zobheka naphina naphesheya kodwa wabhubha. Oh. Good. Abantu umfundisi bacela kuyadlala xa kuthethwa ngomkhumbe nentontoni akudlalwa thetha inyani. Now you're born again. Jesus. Hallelujah. Kodwa uSathane uzibambile inhliziyo zabantu. Osanabhalathi oTobias basekhona basaphazamisa basadisturb bayangena nasemabandleni napha kume bekwafika wena ukubalisela uphendlini nje hey usanabhalathi bekwafika. Oh, glory to Jesus. Hallelujah. Kodwa masomele le bangcwele sisupporteni le ndoda nalo mama sikhonzeni loThixo wabo. Glory to Jesus, and stand together with him, with them, in the mighty name of Jesus. Nam ndiyabethemba ndiyabathanda. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. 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 Yaba ndinixelele imfihlelo bengayazi. Yaba ndinixelele imfihlelo bengayazi. Bebesithathile ke noma uBishop asikhupha. Basisa kwezona top restaurant apha eBhayi. Dabuya ndihluthi ndivuselwa ngabo. Kanti abantu ndifuna uthenga ikhoko wathi umfuza yeka yesithe ehamba balabaseka bamthenga ikhoko.
Yonke izinto. It was a very, very, very special day. I love them and I respect them, but not because of ukukhutshwa. Yeah. Because unabothanda umuntu on condition. Yabona la lothanda umuntu on condition ingozi. Ngithanda umuntu unconditional. Bayayazi sibathande bengakhange bavuse. Kodwa ngenxa yothanda balibonile ukuthi basitatamisa. Njalo ngisho. Sikubonile. Asitata abona ngalamini sasizitadanyiswa ngalamini. Bese ngafika etafuleni athi umama umfundisi hayi mama amkususela isitulo angena amhlahlale lo mfundisi. It was a great day of all time. Hallelujah. Hallelujah. Ukuseva ke nani ngikhupheni nani bathatheni abazali beni bakhuphe. Bakhupheni bavuse kamnandi. Nabo bakhupha umzali wabo uLundini lo nenkosikazi. Nani ke nzange sing. And baqubuleni futhi bengalindelanga nje. Mfundisi masambe. Ade sithi hayi mfundisi hayi masambe. Uzawubona phambili. Bavuse kamnandi. Hallelujah. Hallelujah. And ngiyambulela uThixo uba babe part of my life. Beyokuba nami be part of their life. I'm very happy. Ikhampani yami nabo invisa kamnandi. Hallelujah. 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 Glory to Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Makasonele namazwi mfundisi wami. Egameni lenkosi Yesu Kristu.